ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломотӣ хубай, бахтотон хашай. Ирӯз 4 феврали соли 2024 1121 сомонӣ ай. ирӯза навор дорем. Шумо дар канали Савдо ТВ ҳастен. Аз шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб дорем, ноҳияи Восе дорем, аз шаҳри Хуҷанд дорем, аз шаҳри Ҳисор дорем, аз Леваканди Сарбандам хонаи арзона гуфтагем бари шумо. ҳоҷай ҳамотон дар ҳамин навор ҳози лайк биза, дар канал подписатсия ки ай канали ма ягон хона мошини арзон меёви шеринар. барои реклама кардан имо WhatsApp дар рӯи экрани шумо ҳай хона дорем, мошин дорем, рӯш рекламаш мекунем, савдода мемонемш. дар ҳамо комментария ҳатман нависен аз кадом маркаи хонаҳо маъқулаш мода. мо аз рӯи комментария навор пешниҳод мекунем барои тамошобино. ҳози подписатсия ки подписатсия дидисе бача лайка биза, зангулаша зер ки навора бо диққат тамошо ки ва маълумотора гӯш ки хонара ҳози бара бихар шеринар. якм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 6 дар хона дорад. 2 донаш ремонт кардагӣ, як хонаш беремонтай, бан як кухни анҷомхона ҳам дорад. об свет ҳам дорад, дарвозаи фасон задагӣ, кришаш хушроҳак маҳкам кардагӣ. инами хона ҳай дӯстони азиз, об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳастай, аниқай 100% мега. нархша 210 000 сум гуфтан бо савдо ҳам мешавад. суруға ноҳияи Восе, деҳаи Мавҷиобод. рақамои телефон мондем, занг биза ҳози бара хонара бихар шеринар. беҳтарин хона ҳай, беҳтарин ҷо ҳай, ҳама тарафа шароитошон зурай. и тарафода навбунаи хулоса мардам навомаган шароито хуба зиндагӣ кардан мегарден. агар рудкорӣ мекунен об свет пастани дора бародар азиз. нашоти нарх навош занг биза ҳози маълумотоша бигӣ бира бихараш. аз номи канали Савдо ТВ занг биза бо камтар арзонтар мекуна. Савдо ТВ ДМ эълона сар мекуна шеринар. боз як дона хонаи фурӯшӣ 7 сотих замин 3 комната хона ҳай. инами қа бардоштагишам ба ғишти лой блок, яъне ки лой ғишқати бардоштан дар ноҳияи Қумсангир қарор дорад. калхози коммунизм мега, деҳаи Дибланд, қариби бозор дай. дар наздикиш масҷид, медпункт, магазин, мактаб ҳастай. 1 километр разница раҳ дорад. аловхона, баня, ҳоҷатхона. нархиш 260 000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. ҳамо тарафҳои ноҳияи Қумсангир дар каси боша, агар ҳозир рафта бибинаш, маъқул боша, бирем бихаренаш. 7 сотих замин ай шеринар, 7 сотих замин бо камтар муомила ҳам дора. рақамои телефон WhatsApp ҳардаш кор мекунад. маълумоти пираша занг мезани, аз соҳибаш мегирӣ шеринар. хонаи фурӯшӣ сеюма тамошо кунем бачако. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Панҷ 170 000 сомон мега, бо кам муомила ҳам дорад. 3 комната 11 сотих замин масоҳат дорад. об свет ҳам дорад, дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. инами хонаҳа, инами дарвозаи сия бачако. рақамои телефон 2 рақамои WhatsApp 1 ҳамашда хулоса занг биза бара ҳози хонара бихар. ҳуҷҷатош 100% медпункт, магазин дора, масҷид, мактаб хулоса ҳастай. дар ҳамо наздикишай 2 километр разница дора. деҳаи Савхоз меган, Мирзаян, онамо тарафо 3 дар хона хоб ҳамоми дарунӣ ҳам дора. 11 сотиха 170 000 сум мега, бо савдо ҳам мешавад. аз номи канали Савдо ТВ занг биза бара ҳози бихараш. хонаи фурӯшӣ 4 тамошо кунем бачако. квартира дастай квартираи фурӯшӣ 2 комната 3 этаж 49 метри квадратӣ ҳастай. дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. гимназияи Балъамӣ меган, дар гимназияи Балъамӣ. нархша 318 000 сомон мега, бо савдо ҳам мешавад. хоб 2 комната 2 ҳуҷра 49 метри квадратӣ 3 этаж евроремонт. обши мега ами хулоса ами дом 3 этажай дар 3 этаж қарор дорад. об свет ҳамаш пастаяни ҳастай. фақат медрои зиндагӣ мекунӣ, мегардӣ. хоб документҳои хона ҳамаш созакай,
کسی که میخره اومده ببینه در سنتری وحدت میگه معلوماتی پرش میتونه اهمی صاحبش زنگ زده بگیرین. میگذاریم با پنجم خانه فروشی. خانه فروشی در شهر دوشنبه امو زرافشان تریتوریش در قرار دارد. اگه نگفتن کدام راسته و کدام محله را. نرخش 550,000 سومونی، 4 کامناته، 6 سوتیق زمین مساحت دارد. این همی خانه های مقصد خانه را با پروژه های زمانوی برداشتگان، آشخانه، انجمخانه، حجتخانه، بانیا، کوخنی همش هسته. مقصد خانه در حالت خوب قرار دارد. داکومنتوش 100% آب سویت پستانی کانالیزاسیا در نزد خانه است. 6 سوتیق زمین مساحت دارد. 4 در خانه، حموم، آشخانه، گازخانه دارد. سروش نفروخته میشه با نرخ 550,000 سومون. کسی که میخره اومده ببینه معامله میکنه میگه با کمتر. بچه‌ها در بالاتون ایمو واتساپ برای رکلام موندگی هم خانه ماشین بشورشین رکلامش میکنیم سودا دا میمونیمش. میگذاریم با ششم خانه فروشی. اگر همین نبود شما ده حوزی معقول باشه در کانال پادپیسات سکنین در امو کامنتر نایسین سودا تیوی و پیش بهترین نوارو میکنی بنویس. ما خرسان میشم شیرینار. خانه فروشی در ناحیه فیض‌آباد دهه مهرآباد میگن. نرخش 174,000 سومون میگه. 4 کامناته، 7 سوتیق زمین مساحت دارد. این همی خانه های و کریپیچ پخته برداشتگان خانه را. خلاصه خانه گرمه که خوشراگ میشه. کسی که زندگی میکنه دم میگیره. رقم های تلفنش آخرش 83 در زنگ بزن بازی برای بخرش. خانه حولگی در ناحیه فیض‌آباد دهه مهرآباد از راه کلان 500 متر راهش رزین صدور هم قدر مقصد دوریده. نزدیکیش تا صدیق مکتب هسته. فرزندتون براحت رفته میان. خلاصه زندگی فسون میکنین میگردین. کسی میخره مرمت زنگ بزنین مسئله بکنین. میگذاریم با هفتم خانه فروشی. خانه فروشی در شهر دوشنبه. بچه‌هایی که از امو تریتوری کراتگینز که خواستن این همیشه یافتیم براشون پیشنهاد کردیم 198,000 سومونی. راستی خانه ها بچه ها باور میکنین امی 300,000 بالا هم اکمو ارزاناش حرکت میکنیم برای هم تماشابین پیشنهاد میکنیم. من میدونم که امی نفرایی که مقصد 300-400,000 سومون بالا دارن احتیاج به تماشای کانال ما نداره. همین گپ 100% درسته؟ نه، همین گپ اگر راست باشه در کامنت نگید گپ 100% برادر جان. مقصد حرکت میکنیم خانه ها ارزان پیشنهاد کنیم. مسئله خانه قطعی در شهر دوشنبه دهه شاه منصور بالای کراتگینز که میگن 198,000 سومون. دو کامناته 6 سوتیق زمین مساحت دارد. خانه ها با کم کم ریمان رفته سایه. دو خانه بانیا کوخنی در درونش آب در خانه حولی آوردگی سویت دارد. تخ پاسپورت سرتیفیکات شرطنامه خرید فروش خلاص حجتو همه هسته. مرمت زنگ بزن. میگذاریم به هشتم خانه فروشی. خانه فروشی در لیوکند سربند. بچه‌هایی که اموجه خویش کردین همیشه یافتیم پیشنهاد کردیم برای شما 160,000 سوم میگه با سودا هم میشود. دو کامناته 7 سوتیق زمین مساحت دارد. رقم های تلفن آخرش 940 در زنگ بزن حوزی برای بخرش. این همی خاله این همی حالت. خانه گفتم خاله گفتم ای. خانه فروشی در شهر لیوکند. در خانه با کلیدورش یک بانیا، یک انجم خانه، یک خانه قستک برموند 7 سوتیق زمین مساحت. برادرها خریدار انیق زنگ بزنین کم ترک با سودا هم داره. سودا در نزدی امی خانه های بیایم ببینیم معقول باشه. اگر معامله میکنیم بانومتون میگذارنیم بگیرینش میگه. میگذاریم بنده هم خانه فروشی. خانه فروشی در شهر حصار دهه ارتبوز. امی دهه به نهایت فکر میکنم کلونای امی دهه ارتبوز بسیار میغلطم بوده. بسیار روی میکنن فکر میکنم کلونای دهه ارتبوز شهر حصار. نرخش 150,000 سومونی. این همی خانه های بچه کو.
خانه در شهر حصار دهه اتوبوس، خانه коробка без ремонт 7 сотих замин 3 дар خانه 2 подвал дора. خانه гирдуванаш ҳуй документош 100% бо кам муомила ҳам мекунем меган соҳиби ҳами хонафурӯш. бачаҳо занг бизанед бо маслиҳат бикунед оиди нарх навои хона маъқул бошад барои ҳози бихаремаш. касоне ки дар ҳамин навори ман лайк намондаи ҳози лайк монем бачаҳо, ҳози ки дер нашава, подписатсия кунед. подписатсия хонаҳои арзон ҳаракат мекунад испас монем баъди тамошобино роҳӣ кунем бачаҳое ки мақсад хона мекунанд канала тавсия битем, беҳтарин канала фикр мекунем ки ай канали ма баҳра мегирем иншоаллоҳи нар. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри норак. мардуми норак беҳад мардуми меҳнатдӯстанд, инсонои хубанд, ҳаракат мекунанд ки дар комментара нависанд хонаҳои беҳтарина баъри худшон пешниҳод бикунанд. хоб шаҳри норак қибил ҳаму тарафода будаста ҳамин хонача 200,000 мега бо савдо ҳам мешавад. мардуми қибил ҳамиҷа бошанага дар комментара ҳатман нависанд ки мо тамошотон дорем братан. ду комната 6 сотих замин масоҳат дорад. қибил пеши аэропорт мега он ҳамуҷа будастай. инами хонаҳай хоб ба семенблок вардоштагиян. даруни хона ремонташа нишон надоданд. дӯстони азиз, ако зиндагӣ кардасам мардум гирдувана мардуми маҳалла зиндагӣ кардасам 200,000 бо савдо ҳам дорад. бачаҳо подписатсия кунед, ҳози ами лайка бизанед, зангулаша зер кунед, навора жад кунед. мегзарем ба 11 эълони ирӯза. хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ. деэтажа 8 комната 4 сотих замин масоҳат дорад дар шаҳри душанбе. ростӣ бениҳоят аз тарафҳои душанбе бачаҳо хоҳиш мекунанд, аямон хотири мо зиёдтар аз душанбе навор мекунем хонаҳоро. деэтажаи 8 комната 4 сотих замин масоҳат дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. нархша мега 650,000 сомон, бугу бо савдо ҳам мешавад. срочна хонаи фурӯшӣ дар поёни корбон, аммо назди сементфурӯшо, ду этажа 8 комната 4 сотих замин масоҳат, замин бо ремонти замонавӣ. хоб документош 100% бо камтар савдо ҳам мекунем. агар касе ки харидори аниқ боша занг бизана муомила мекунем мега. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, ду комната квартира 9 этажа меган, дар 9 этаж қарор дорад, 64 метри квадратӣ, 34 микрорайон дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. 440,000 сомон нарх, бо камтар савдо ҳам мешавад. ин ҳамин хонаҳай дӯстон, новостройкаи хона хулоса нав мақсад вардоштагиан хонара ремонтиш пачка фасони хушу аму ҳама гизалаи бад бардоштагиан хонара ремонт кардаган. қонуни қоидааш қатъи 440,000 меган. 34 микрорайон, дом 8А 9 этажа, техпаспорт тайёрай. хулоса ҳамин хона да гап надорем, гарин расход кардагӣ меган кам бо савдо ҳам дора. касе мехарад занг бизана. одамое ки харидори аниқ нестанд ғам натен меган бачаҳо. нашоти нарх навои хона худотон бачаҳо занг бизанед, ҳозир маъқул бошад бароим бигирен. фикр мекунем навор беҳадди бад навои зур шид, маъқули шумо шид, ҳаракат мекунем барашон меҳнат кунем, наворои беҳтарин ҷолиб пешниҳод бикунем. чизе ки шумо мехоҳед дар комментария навора мо пешниҳод кунем, аз рӯи комментария шумо беҳтарин хонаҳоро. аки тараф кори шумо дар ҳамин навор битонед лайк бизанед, дар канали ма ҳозир подписатсия кунед, зангулаш қатъи. вақте ки мо наворои беҳтарин кардем хабардор мешавем бачаҳо. то наворои байнахтон эҳтиёт кунед, навороро аждад кунед, мо барои шумо беҳтарин хонаҳоро пешниҳод мекунем.